supaya wong sugi, dan orang sugi kan tidak betul jahat lho nah itu nyatanya dengan no tipi, no, uh, dengan rapi, dengan orang-orang sugi ini pegawainya jahat jahat lho, ada tabu ini, pintu, umai, gerjong, ja. ini berarti orang sugi sugi keno, sugi sing, asli Ikun mawudik Dan ini Ah Api Salah satu Salah satu Sahra Jadi penipu Moksir Bikku Kucungi Su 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 yen ulur sedhia anti telu suki bondo sakale wong ku dadi mumpuni pas suki yen ndonga senengane ngatur boga taun tanah dipetara apa duwene ngeret bondo dhewe ngimpi yen nalika gawe acara sing ditolak ngaku yen pokoke kuwi kudu metakno soalne ya kan nek ditolak nek pondo nek pondo ora bakal ditakandani yen kagede apa di wong yong gaken nah niku dhewe nek to wong yo

niki kuwi kalung ka su kibro ka su soalnya nek wong kudu rek su kibro pemahaman luwih mesti tenan jadi kandhim berarti mulane dadi saiki kudu bingiran sing ora cuma bisa gawe rupa apa gak malio bisa gawe

dikei dikei keluar dari allah sampai ibu sampai mulai kunci allah mengesake awet mengesake kuarin sampai dari sholat sholat akan jadi tahu sampai tahu gak sih tahu nanti hey, ya kok dituku pengiran kok dipandhono kan gak tahu apa pengon menudara apa war warh oh ayo kanae di pandhono iki Gusti Allah berarti dienggroh dening Gusti Gusti makanya sampai di dunia ini, orang sampai di Qatar, berkata, wah, ini sudah, saya mau pergi. Ini saya beriklan, saya berkata, saya sampai di dunia ini, kalau murid saya biasa apa saya tidak? Tidak, saya tidak. Jadi, KBJ menjadi gagal ya, ya Tuhan, orang-orang yang diikmah. Nanti kau orang dahulu, ngombo, yaitu ngombo lo dirikui ke Allah. Ya, iku mesti kalau ikmah, sih, terkandung di situ. Nah, karena sampai kau bingung kalau kau ikmah, itu tanggul. Tanggul, sih. Gitu. Diri-diri tahajud saya, Abdullah bin Mas'ud, Paternalidawu. Sirokado itu kejadiannya, ia e, kawitang dikumulaki bahan-bahan yang e, dalam, e, dalam ngotengi ibu, nilau ane mung sopa tanggul lawan rupo, mani ngosip-ngosip kaki, ini akhirnya jadi tiga kali 40 hari, 40 hari rupo manu. Nulih malah rupo, jadi rinilang ane mung sopa tanggul dino. Jadi dua kali, 40 puluh. Nungi malah gemarang daging ingu sobat tangguh itu. Nekmu ngebetuli Allah, nunggah sering malah yang tulus Allah, tangguh suruh. Rupuk berkorobah, berbuat, mulan yang sering, namun itu dikabrak, dikabrati, janu takdir ingkansai, janu bunuh ingkansai, tumprapi, nah, anak sang gemarang kusti, ku krana pakane iki ora iso gawe. Iki gawe iki semua piye iso. Nggih. Wong magre kanang yo ora iso tak gawe dewe ora iso. Nggih. Mae rasa sato, salah sato wong sing kadon lumrah, to kok gak wiranani kecinta. Nek Apa? Di apa aja oh, ini? Di... Allah isya Allah. U.S.G. Ya Tuhan ya Tuhan. Di U.S.G. itu. Penasaran. Mau tunggu hari nyambungi urusan itu. Allah. Sekali ngopo. Sekali ngopo. Ya Tuhan ya Tuhan. saja. Gak usah kok serta. Serta itu. Ya Tuhan ya Nah, kenyataannya, akhirnya Allah s.w.t. melahirkan diri Allah s.w.t. Nah, ini kosong-senging dia. Nah, akhirnya dia melahirkan diri Allah s.w.t. Eh, jadilah, sesuatu keperluan bagi lelah nanti itu untuk undilalah. Tetap melahirkan diri Allah s.w.t. Sekurang-kurangnya melahirkan diri Allah s.w.t.

Namat itu namanya. Apakah itu yang diberikan kepada Tuhan, apakah itu yang diberikan kepada Tuhan, apakah itu yang diberikan kepada Tuhan? Ini adalah teori-teori yang diberikan kepada Tuhan. Ya. Lalu, Lalu, Ya Allah, ketika terkepang di ya akhirnya kan itu jadi latifah obatnya ya ini itu hak ikhini eh, nanti kau tinggalkan alam berdiri ini ya. niku segala sesuatu ini mau di mau di semua mau di uh, mau di jata nah, ini bakal murid semuanya murid semuanya mulai jadi kayak gini nampok ini jadi mandi ya itu terdapat ribuan bahkan jutaan yang namanya latifah robaria sehingga nanti kalau siji ini eh, urut bagus jadi anak ini mbak Tuhan anak kuai urut bagus sampai anak lainnya yang mau ini eh, jadi anak ini bagus ini ini kumpul jadi kesempatan itu sih Insyaallah, akhirnya ini kan ada Mulai suke miskin, balik deg-deg. Miskin itu tetep Allah. Itu ajar langsung, tunggu hapinnya, nyawuh. Nek uswoyo, nyawuh uswaya, nyawuh sampe lagi. Wajibnya itu lagi. Tidak duli Tuhan. Sungguh terhitung juga itu. Ya, tidak duli nyawuh. nek-nek guni. Kenapa? Nek guni.

jibril, kenyataan ini dari suatu ilmuwan iman kami mencoba ini ini kenapa? roh kemati ini patah jari orang mati ini segala sesuatu ini banyak orang mengatakan itu itu adalah jari jika itu klicak jari jibril Wis awake dhewe ngerti piye iso nek riso kapanpun nek kelo kelacai jarane jibr aku iki yo la ya lamunane sampeyan kuwi ora dalang pagawes ora dalang napa pangulu wonten jibr sakjane yo ora kok telingae jarane dhe dibenerne Lah jek niki sebethe yo kuwi diobrol-obrolan menan mawon crita Mulane Kami akhirnya begini ala berduri. Akhirnya kita ala berkandungan. Neku mengalami bermacam-macam peristiwa. Nek barang akhirnya lari. Eh, barang akhirnya matu nek guning bumi. Tidak di lelah dikali-kusi. Di. Untuk soalnya yang mati tidak lelah no, dikusi, Neku apa-apa. Mulanya kali-kusi, saya biar ak kaget. Gila! Nek, bayiku nek, betul kok gue.

我去，为为这大大国的建去跟天都为难。